Mbola tsy nahampitao araiky zay niarahantsika nifankatia nifampatoky tsaratsika misy raha omonandalo nampangatsia lay fitiavagna nafana toera zegny magnano mbala tsara akorialy atsika jiaby araka stafka ty fandaragna tya miarabatsika koa taratra ny taogno vaovao bonne année olo jiaby ty voalohany fandaragnatsika tamty 2021 ty raha tokony ho izy tamin'ny faraparan-taognony 2020 igny atsika tamin'ny Saint-Tien fa nohon'ny fotoagna maro ny fahosihosy fandisanjavatra maro samihafa zo Elie Saint-Tien navy andikoragna amitsika andeha maly fagnontaniagna jiaby zay napetraka atsika zay tiatsika hoay amin'ny Elie Saint-Tien zay avy agnaty lohako ato koa maromaro kokoa koa ho apetraka hety mba afahantsika mpankafy Elie Saint-Tien tsy hitombotra ny mono mahay ino aby raha momba Elie Saint-Tien ke magnasa anareo zagnako fandaragna ty ziska farany alohatsika mangala place tsara faly miarahabany Elie Saint-Tien Ndrambavy Elie Saint-Tien nagnekiny vahiny ato amin'ny fandaharagna toera zegny ya faly miaraba anorana da midara boko faly miarabatsika jiaby tokantragno any koa zegny magnaraka fandaragna toera zegny ary tsy adigna koa zegny miarabatsika jiaby tratry ny taogno nangatany sirigny zegny samy tratry ny hoavy aby atsika jiaby ahazo fahasalamagna ahazo nefa merci merci voalohany toko aminao no navy io maraka zegny fa nefa koa ny fagnontaniagna Elie Saint-Tien vaovaonao eka taneko voalohany koa zavamiditra amin'ny kabaro hafa Elie Saint-Tien fa elaela nihiragna za fa ndeko fa nisinisy tamijery fa rereko tagny Elie Saint-Tien magnala muziky fa izy fotoagna teo hoe nisy silence radio ke tiako tantaranao hely paraport raha jiaby zegny tahia nagnino nagninginy arino vaovao jiaby ya mariny raha zegny nisy fotoagna mariny somary nanginginy ary mariny koa hoe efa helahela nagnanaovagna la musique amin'ny maha-olombelogno zegny moa zegny maro zegny misy asa koa ankoatrany la musique zegny zay ataoko dia somary ni penché kokoa tamizay asa zay zegny za dia nanjary nambelambela ely antsendriky la musique tsy hoe nambela ely tsy agnano fa mbala agnatiny izy nambela io zegny mbala nagnano étude fo zegny hoe aia mariny zegny tegna andianako mba hamezagna fahafahampo atsika jiaby zay mpakafy zegny ke nagnontany vaovao zegny anao teo efa misy agny singasingany mandehandeha hitantsika hagny zegny vaovao zay nikitrehiny tamin'ny fotoagna zay nampanginy zegny dia mbala misy koa zegny mbala hoavy mbala tsy hitantsika zay ampagnantenako anareo fa tsy andisy fagnantenagna anareo zegny zay ketriky zay nataoko zay bon tagnatin'ny fotoagna lafo Elie Saint-Tien ta Madagasikara teto fa miboaboaka hely nataia ta fotoagna jiaby mivezivezy zegny Madagasikara ndraiky miboaka hely mivezivezy io zegny za d'accord ok igny momba Elie Saint-Tien sy vaovaonany Elie Saint-Tien mivety fagnontaniagna zay zay bon agnarana hitina mentsaitra fo zay Elie Saint-Tien zay sa efa eo agnarana nataony baba ndraiky nizy tagnatin'ny copitany sa safidino andesiny tsihatra Aurélie Saint-Tien zegny zegny tegna agnarana Aurélie Saint-Tien fa le Elie Saint-Tien io zegny agnarana ny safidiko Elie zegny tegna mariny agnarana ny safidiko zegny le Elie fa Aurélie ny tegna izy ahita tegna fa viany Elie Saint-Tien maro tany fadiagna havako ya tegna maro tany fadiagna satria boka amin'ny babako zaho zanaka Sofia no zanaka Tamataka zany hoe any amin'ny Manambolosy Mananara Manambolosy Mananara zegny boka amin'ny babako
boka amireniko amizegny zegny mahazo manakara zegny hoe sud-est no mahazo amin'ny faritry Sava fa tombo tao Diego ya zegny mahatonga le fivolagnana zegny Diego tegna tombo ao ary afaka volaniko zegny fa za zanaka Diego tao zegny tegna nagnanaovana fianaragna lamozika ndraiky nagnala mozika tao zegny nianaragna rangom-bohely nitirahagna zegny tamin'ny faritry Sava nitomboagna tamin'ny faritry Diegoville zegny tegna marigny satria papanay zegny proviseur tamin'ny lycée technique Diego tao dia nampianatra tamin'ny université tao koa mamako niasa tamin'ny hôpital be tao ndraiky dispensaire dia tao zegny zahay tombo bon tagnay tany licentia zay talenta andesina tegna lamozika zegny ndray fa i baba serena magnano nikoly ay mama ary amin'ny l'hôpital ary nefa tata ndrika amin'ny lamozika ya izy io zegny raha fa agnaty lio satria amin'ny la famille zegny afa samy tia magnano lamozika fa tsisy nagnano asa zio ndraiky zegny tiotio ya fa zay tafarafara titigny zay zegny commence misy sangasangany zegny misy mianadahany sasany misy ny mamahely ny sasany misy ny cousine sasany mihira ohatra ny olo mihira agnatin'ny havanao ohatra anadahako zao jalto nadana manako zay zegny zafin'olo kibo araiky zafin'olo dadiko zegny magnangy za zegny zafiny vavy izy zafiny lahy ya olo zanak'olo baba araiky kibo araiky ya igny zegny d'accord anao nomboka nihinana nagnano resaka lamozika zegny nagnano chanteuse-nao tseniky sasanao hop igny fa izy efa anao dinanjay za zegny nagnano sateky zegny ya nagnano feo lafika choristin'olo antsendriky zaho tamin'ny groupe maromaro satria nangala base antsendriky zegny tamin'ny voalohany zegny tamin'ny max exception boka Majunga magnaraka zegny tirike boka atsimo tirky hentsika igny ya dia nagnaraka izy berikely boka Voemara nagnaraka izy amin'izay Jerry Marcos dia tapremzegny amin'izay zegny nagnano licentia manokana bon tamin'ny 2004 haja mikoragninao teo igny tamin'ny taogno firy ny nanombohagna zegny tagny amin'ny 99 nanombohagna dia nanombohagna nagnano lamozika zegny choriste en tant que choriste ya fa nanombohagna nagnano licentia 2004 bon tagnatin'ny 2004 zegny jusqu'à aujourd'hui licentia azazonao saigny hoe fa firy ny clip zay fanavoakanao ndraiky hira audio sy ny tariny tao ya sarotry ny avandy havako tsary nisaiko maromaro le tsy mahay magnisa ya tegna maromaro mba tsy avandesagna donc za tsy hanogno fa izy maromaro bon ira anao farany tianao licentia izy io zegny samy hoe manamorogno izy natao izy aboakanao hitanao tsara misy araiky tsy miala agnaty fonao hoe tianao le hira na fa fonao tsara ny tegna ataoko hoe à l'aise za mihira izy sur scène zegny doko ivolagnako azy dia araiky azo atao finanam-pary ndraiky anao io hoe à l'aise be zay za mihira izy d'accord raha hoarigny eto Madagasikara sy tany ivelany fa taiza aby tany akanao tseritra tany ivelany sy ny teto Madagasikara tany ivelany zegny efa tany France dia efa tany Mayotte efa tany La Réunion zegny ivelany efa nandiana Madagasikara moa dia efa tanàna Madagasikara zegny efa presque nandiana licentia magnano lamozika ndraiky misy groupe zany hoe musicien complice sa hoe tatato taloha fo nagnano groupe tatato magnano showcase sa karakory managna groupe licentia ya fa io ndraiky zegny izy io boka fa valandrava izy koa showcase io ndraikindraiky zegny za magnano showcase koa zegny kofa boîte de nuit regny ny mangala ya satria tsy mipermettre hoe angala musicien ya sady magnano live zegny zaho no magnano
showcase. Elisy tia manakory ny tokantragno hoanao vady aman-janaka efa misy veatreto sa manakory? Ya, misy fofony. Misy fofony? Misy fofony? Misy fofony zegny ya. Fofony fahela sa fofony tato ato fo zegny? Izy io zegny baka ianao fiainagna aty ndraikindraiky tsy arakaraka eritreretinao raha mandalo. Ya, fofony tsy ela satria misy fisarahana zegny nandalo teo dia zegny nanjary tsy arakaraka eritreretinao. Taloha zay fa nisy tokantragno fa dia zao misy fofony ndraiky magnano départ fiainagna vaovao. D'accord, ny zanaka manakory? Manan-janaka viavy tokana. Afiry taogno zanaka? 18 ans tamin'ny janvier. Efa 18 ans? 18 ans. 18 ans de janvier zanaka anao? Ya. Ah bon? D'accord. Ok. Elisy Tiara ohatra ka tsy fotoagnanao magnala muziky, ino raha andalianao fotoagna ohatra nan'ny fifialam-boly? Za zegny za tia fleur. Dia fahafinaretagna ho anaka zegny mikarakara fleur. Zegny raha tia. D'accord. Elisy Tiara manakory fikarakarana volo? Anao satria misy magnontany eo ty sasa efanao hitany matetika hitanao miklipy amin'ny anao miboaka maro magnontany mba misy fotoa hoe agnanaovana volona naturel sa karakory? Ya, matetiky za magnano volo naturel. Fa maha artiste zegny tsara le miôvaôva. Ndraikindraiky antegna fôky hely fagneva, ndraikindraiky lava be, ndraikindraiky izy antonontonony fa matetiky koa za magnano naturel. Aiza zegny tantera pitrahanao am'izao fotoagna zay magnontany anao mbala hitôsy ambany volony hitôsy igny agny sa rotsy be sa Diego jiaby zay fanontany apetraka an'olo? Ya, za zegny jeudi noho ny maro zegny asa mandraikitra zay sahaniko manjary mivezivezy be za fa azoko lazaigny hoe ny tegna maharitry pitrahako zegny nosy be. Ya, fa za zegny mivezivezy Atana eto a Diego Sambava nosy be. Tanàgna efatra io zegny tegna nosy be nao tegna nosy be zegny tegna maharitra. Bon, natreto ino zegny hitanao olana kely mary anao voana teo misy asa ho anao ataoko nanambebolako la muzika etsy fianambela fa mandiniko fo la muzika tagny. Ino olana hitany zegny satria olo jiaby jiaby fa miazakazaka mandeha dia na magnano anao fo amin'ny rythme anao aleo rythme anao fo anao ino antony zay safidianao zegny tsy tegna hoe mifansy mafy be tamin'ny la muzika zay? Ya, izy io baka zegny antony anaovagna asa raiky rendez-vous zegny mba hoana ya, ya, fa la muzika zegny ndraiky fitiavako izy agnatin'ny lioko, fitiavako izy agnatin'ny fôko, io tsy afaka ambelako. Ya, tsy afaka ambelako. Dia zegny mahatonga nefa misy zegny asa hafa koa zegny izy io baka afa somary naro zegny jeudi artiste manjary somary saturé zegny le lalam-baroko. Ya, anao zegny koa tsy mahita kanaly tsara be andifasanao izy anao manjary karaha votivoterim-botsy zay. Ya, dia noho zegny aleo zegny hoe sady magnano asa hafa no magnano izy koa mandeha zegny araiky ty zegny mandeha dia koa tsy mandeha araiky ty mba mifagnano karaha igny zegny le asa. Ino rythme tegna ty lalaoviny Elisy Tiara? Nahaizan'olo za tegna nahaizan'olo za teo zouk love ndraiky coupé décalé. Ya, tafarafara tato zegny zaho ya fa nagnano salegy fo taloha fa tafarafara tato zegny misongadigny zegny le salegy nanomboko hitan'olo le salegy nataoko dia nanombonomboka nagnano afrobeat koa satria nantegna zegny fa somary talohaloha génération talohaloha tsy midika zegny antegna tsy hagnaraka le raha tiany jeune amin'ny fotoagna jeudi
dia nagnano étude zegny ategna hoe aleo mba hagnano koa zegny misy afrobeat koa zegny nataoko tafarafaraka. Bon, atreto mba managna manager ve sa manakory sa ile Cynthia miezaka magnano ino tompony fa sa misy manager na coach je sais pas zegny miakadre mba miezaka magnano comme sy ny tariny. Misy manager za sady mikoache za zegny izy no manager za. D'accord. Raha resaka ny hira haigny baka ato ato io fa fantariny aloha ve ny mety ino gadonao na mikompagnie ya izy io zegny ny gadogno afrobeat ya dia nafantaragna za moa hatramin'izay dia resaka lovolova mbola tsy miala amin'ny canal zegny zegny atsika mbola resaka love fo raha io milanao za zegny bon, ele Cynthia raha mikasika fiakanjo misy tany fividianao lambanao sasa mandeha parazara anao mahita dia fa mividy anao na mahita amin'ny friky na mahita be oririky na misy la boutique comme ça samy manakory anaovanao azy. Za tsisy hoe toeragna hoe za tsy maintsy amin'ity fo za mividy fa za koa fa hitako zegny hoe tian'ny masonaka zegny le raha dia aleoko karaha zegny tsy dia misafidy loatra hoe tsy maintsy ary na tsy maintsy ary. Misy manontany hoe zanaka nateraka anao hoe zao rokia hira zegny sa misy fandraisany sa tsisy? Tsy zanako rokia ary tsisy rom-pihavanana. Tsisy rom-pihavanana. Ary Thierry Libertos misy rom-pihavanana koa sa tsisy? Tsisy rom-pihavanana zay ndraiky Thierry Libertos fa amin'ny la musique zegny mifandray le fifandraisana no misy mifandray ho mpianadahy zegny zay roe. D'accord. Nisy fotoagna anao hita agnatin'ny tsy mety gala dia am'izao fotoagna mbola agnatiny ve sa manakory? Ya araka ny volaniko teo igny zaho zegny aboaka amin'ny babako za tsy mihety donc igny zegny tsy mihety zegny zaho igny tsy afaka miala za tsy mihety ary tsy mety girl hatramin'izao. Iave zegny anao amin'ny fatrosotra Befandriagna ndraiky Bialagna. Befandriagna ndraiky Bialagna. Bon, d'accord. Maro e kefitony mankafy anao maro agnatin'ny tiato misy fanjakagna ve izy io sa tsisy fanjakagna be? Olo mankafy anazy efa tsy za tsy haiko raha mbola ho avy mbola tsy hainao mbola mamaly tsisy. D'accord. Raha ohatra ka invité le Cynthia andeha agnaty fety an-tragno misakafo tegna ankafizin'ny Cynthia? Ny sakafo tegna tiako kaboka tegna tiako zegny crevette. Io koa invité za ataova maromaro. Oye, ndraikidraiky ty manakory mba mitsopatsoko misy fotoagna sa io ndraiky zegny raha tsy ataoko za zegny vitsiky fo. Vitsiky foana? Raha mamy fo fa igny tsy dia tanentanaka loatra raiky. Na miaraka amin'ny élément olo jiaby na magnano fety. Azoko lazaigny hoe tsy magnano za. Donc asa donc hoe pour faire plaisir hoe migoûter fa tsy hoe hagnano mamo na hagnano ino. Dia efa magnano ambiance foana na tsy hagnabony raha ny tegna marigny za raha sur scène za araiky za bolongona tsisy raha manesinesy tsisy igny za tegna lezy. Tsy hoe kanao mafanafana azy hoe nanan'io. Igny za zegny assureko tsara hoe prestation naka vitako danse ataoko tsisy raha hira be. Karaha zegny. Bon, d'accord le Cynthia manam-panafandarana antsika efa be koragna antsika zay. Teza vatagna le Cynthia sakarakory. Satria za zegny mandeha za ity agnontany fa karaha tsy sakosako tsara be. Misy ndraiky nagnontany sy ato firy taogno le Cynthia izy io. Miteza vatagna anao sakako satria za mieritreritra hoe manomboana zanaka 18 ans ataoko fadea fô mais bon tagna tsy saigny agny au moins io ty fa za tegna tegnanao miteza vatagna le Cynthia sakarakory ary hazonao amboara zay fankafianao efa firy taogno zao fotoagna. Zaho hatramin'izay tsy mba nagnafiny taognaka. Fiera za satria
nahatratra taognonaka ia za zegny 40 ans 40 ans zaho fiera za nahatratra zegny satria maro n'olo tia hatratra nefa tsy nahatratra dia fitaizam-batagna za tsy dia magnano fitaizam-batagna be karakory fa hitako zegny le secret ny hoe danse aloha eo ia satria amin'ny asa ty zegny danse somary maresaresaka boko za zegny olo manana joie de vivre za olo tia mitokiky souriante ary io agnisan'ny raha volaniko amintsika fa anao zegny koa mitokiky raha jiaby ataonao zegny positivenao zegny raha jiaby ataonao tsy raisiny amin'ny lafiny négatif za zegny olo positif be amin'ny fiainako na misy raha mandalo karaha ty na zegny somary ratsy alaiko hoe ino raha positif amin'ny raha ty ia tsy maintsy misy côté positif zegny amin'ny raha raiky dia anao zegny amin'ny fiainagnanao raha miezaka anao magnano zegny raisinao positivenao foagna fiainagnanao ary anao zegny manana joie de vivre fo tsy mialognalon'olo satria anao mialognalon'olo igny misy raha matsoaka agnatin'ny fonao ao ia fa anao zegny koa entinao mitokitokiky fo raha jiaby ataonao igny mahalavandro iainagna boko mahatanora lalandava ia karaha zegny fa tsisy ikotrakotrana na ino olo za tsy mikotrana anao mitsinjaka anao magnano dansenao anao tsy migakatoaka anao tsy za zegny koa za tsy migakatoaka za tsy mifema za souriante anao tsy za tsy makalagy anao tsy mialogn'olo voilà miaraka fitaizagna feo ary fitaizagna feo za tsy de magnano fitaizagna feo loatra ko fa za zegny mievite za tsy mihinagna pistache igny mandroboka feo boka hiny ia za zegny tsy de mihinagna pistache loatra ia somary na resaka raha glacé io izy koa andra mafana be tsy diniko fa miezaka ndraiky zegny mihinahina ranomay fotony raha glacé io koa tsy de tsara na amin'ny fahasalamagna fo tsy de tsara zegny raha glacé karaha zegny fa za tsy tegna hoe raiky magnano za tsy tokony zegny hoe tsy araiky exigente be za amin'ny d'accord raha amiagnanao ty anao raha fagnamiagnao tinao tompony raha artiste malaza be olo farany malaza satria anao agnisan'ny artiste manana maizy ary tsisy fantatra zegny eto Madagasikara angambany dia raha ataontsika hoe artiste malaza eo rô mahazo 25 ans firy note amezanao anao tompony anao tompony raha note anao note amaha artiste anao za doko tsy afaka tsy mahavoatogno note za satria zay zavatra zay le olo mpizaha angambany bien placé kokoa miplacé antegna satria ndraikindraiky zany raha ataonao anao tompony tsy mahay hoe aiza moa zegny ny fitiavan'olo raha igny ndraikindraiky misy surprise ihany anao amin'ny asa mandeha tournée igny anao zay misy hiranao tsy eritreretinao hoe tian'olo raha igny nisafidinao karaha nakapaka zegny fa maro hirako dia efa safidiny hoe maro zegny hira tsy voapiditra agnatin'ny répertoire koa fa raha hoe dia efa safidiny hoe reto igny zegny le nieritreretinao tian'olo avy amin'ny tanàna raika anao olo igny mangataka hira tsy nieritreretinao ary raha igny boko haindreo par cœur anao hira ty niraisin'olo be karaha zegny ia misy zegny karaha zegny zegny tsy ampoizinao zegny le hafa zegny eritreretinao izy hafa le fandraisan'olo izy donc za zegny tsy afaka andeha hivolagna aminao hoe firy notenaka fa nipakafy zegny fa anao mahita hely fo hoe bon valeranao tompony anao boka hainao fa valeranao valeranaka zegny zay sur 20 valerako zegny ia za marigny raha volagninao zegny fa za koa zegny olo de nature tsy de tia karaha ty ia za zegny de nature tsy de tia magnano karaha zegny aleo zegny ambelako any fankafify zegny magnamezanao d'accord izy ary ny artiste gasy izy fa zaho mankafiziny Licentia gasy ankafiziko gasy jiaby zegny presque ankafiziko rehefa miezaka zegny izy magnano ny kanto malagasy kanto malagasy zegny miezaka maneho
ny maha malagasy ankafiziko aby fa misy ndraiky zegny ny andrian'ny foko ya misy ny andrian'ny foko karaha ny Rivera zao zay zegny mpifandray karaha Ndreo zegny pour promotion koa ndreo zay promotion ya izy zegny zoko fo izy zay zegny promotion de afa fihavanagna zegny ninay d'accord manakory fahitanao ny kanto malagasy zay malagasy atsika ato satria ny piétineny ty resaka afrobeat dancehall tsy haiko ino pop isan-karazany na vety Madagasikara ary olo jiaby zay magnano lamoziky na ny olo zany avela nagnano goma lasa nagnano saliky taloha tsikila gnanandeha aby satria no olo fitakiany vanim-potoana atsika zao ty ary manakory fahitanao kanto zany kanto malagasy zay malagasy atsika ato ya izy zegny raha zahagna amin'ny ankapobeny afa karaha afa somary mahevery satria izy volagnitsika zegny azony rivotro avy agny andafy zegny ary le raha zegny maro zegny asa eo zegny fitiavagna eo zegny asa anao zegny koa agnano lamozika araiky hitanao itiny tokotro igny anao mety tsy tafaboaka or zegny kibotry mbalamosina zegny ya tsy maintsy mihina zanfant ry i tsy mahaitsy isy zegny anao tsy maintsy miketriketriky de somary efa verivery fa isoragna ndraiky zegny misy zegny namagna artiste sasany zegny tsy miala amin'izay mahagasy zay de mitondra ny kanto malagasy magneragna zao tontolo zao d'accord ino raha farantsy tiandrisany ty amy fiainagnazy na toetra ataon'olo avera ya ny toetra tegna tsy tiako dia ny fiatsaram-belatsihy za zegny baka olo direct za zegny koa anao zao misy raha tsy tiako ataonao direct za mivolianao ka eto moramora arana za eto raha zana tsy aminaka fa ya tsy genre ny araiky andeha tsokotsoka hitanaro feky igny zegny le izy koa zegny le raha zegny tsy tsara volagniny aminany tsy andeha volagninao ankilan'olo ndraiky izy fôtony fangalagna baraka koa boka igny ya mety na diso izy mety valivaliana anao boka eo fôtony izy naingitra ya zegny fiatsaram-belatsihy zegny agnisan'ny raha tsy tiako ndraiky fialognana satria atsika jiaby zanak'olombelogno namboarin-dragnahary samby managna rizikinazy ya samby managna anjaranazy anjaranao zegny miezaka mikofoko amin'ny fiainagna mba anao ho lasa ambonimbony fa tsy ny fitsokoanao namanao na ny fankaratsianao namanao igny ny ampanonga fiainagnanao fa ny fikofohanao tompony magnano raha manjary magnano tsara hasanao igny zegny ny mampivoatra anao amin'ny fiainagnanao ary mahatonga anao agnabo zegny fiainagna d'accord omeo afatrary ireo mpankafy sy mpanaraka ampandarana na zay mbola tsy mpankafy koa dia izy volaniko teo igny atoato misy hira vaovao titranany milanao zaka atolotro sahady zegny ho antsika jiaby managna fitiavagna za matoko fa tsika jiaby tsisy olo tsisy fitiavagna zegny fiainagna izy koa tsisy fitiavagna zegny fiainagna tsisy raha manjary kesa fe atolotro antsika jiaby ary manasa atsika jiaby hankafy sahady i raha io fa za tsy andisy fagnantenagna anareo za ndraiky tsy volagna raha maro fôtony manjary tsisy surprise koa agnatin'ny raha io fa za zegny mampatoky ary mampanantegna atsika fa tsy andisy fagnantenagna anareo zegny i raha io ke zegny miangava anareo zegny ankafy ary amin'ny fiboahany zegny mangataka anareo ipartage maximum zegny le hira milanao sa makasitraka anao ranabavy makateligny taindragnahary ampiandrazagna amin'ny asa lamoziky izay ataonao zay ho avy amin'ny ambonimbony kokoa mafimafy laza zay fanagnanao hatrizay zegny ny iarina sy fitariantsoa baka ny aminay teny fandaharagna toera zegny ary eo foana zahay manosiky amin'izay lamoziky sy zay hita fa mahatsara sy afatsika magnaboaka ireo artiste malagasy rehetrarehetra zegny ya isoragna anao zany koa ya mijoro tsara zegny ary isoragna koa tsika jiaby naharitry ny tandregny zay teto
eny ary tapitra treo ny fandaranatsika makasitraka anareo e mankateligny anareo jiaby izay nakasika tamin'ny farany teo makasitraka ny mariky riarianay la fierté izay nampiakanjo ny tegnanay tamin'ny androany tia izay mila dia agny am page riarianay la fierté ny afaka mijery ty izy io no si be île paradisiaque no izy nanaovako tia tsara matevigny amin'ny tevantsika izy mampigeste na magnano izy ke amin'ny ariny ihany koa hitondra mpanakanto hafa sy olo malaza zay mety akafizinao ho hitantsika tao fandarana ty ametraka velo mandrapitafa amin'ny izy indray velo matao